Kuressaare linnastaadionilt Stamford Bridge'ile, Premium liigast eurosarjadesse, liigsest enesekindlusest ja valusest langusest uue tõusuni. Eesti ainsa professionaalse jalgpallikohtuniku Kristo Tohveri teekond ei ole kindlasti olnud lihtne, ent just seda ta kõrgelt hindabki. Raskused annavad väärt õppetunde. Ajasime Tohveriga juttu Rannamõisa pangal ehk paigas, kus ta ennast koronakriisist tingitud mänguseisaku ajal igapäevaselt vormis hoidmas käis. Päev pärast seda, kui Premium liiga oli ahelaist pääsenud ning Tohver saanud vilistada Levadia ja Leegioni kohtumist. Kui vahel lähed murule ja muretsed sellepärast, et kas ma läheb täna hästi või et kas ma saan otsused pihta, siis eile seda hirmu ei olnud, et see tänu tunne jalgpalliväljakul tagasi tulla oli nii suur, et ei olnud hirmu selles, et noh, kas saab kõik õigesti. Noh, kas sai või ei saanud, see on teine asi, aga just, et ma arvan, et mingis mõttes, kui sellest õnnestumise kohustusest suudad lahti saada, siis sa oled ka parem kohtunik. Et selles mõttes oli eile hea tunne. Tähtis ei olnud mitte otsused, vaid see, et me olime tagasi. Mängijad on palju rääkinud sellest, et mingit kuiva trenni mingil määral saab teha, kohtunik saab vist veel vähem teha. Kui kaua see aega võtab, et nii-öelda tagasi joone peale saada, ütleme siis, tunnetus tagasi saada? No, ütleme jah, et kohtunikutöö üks osa on selline teoreetiline pool. Eks mida tugevam on su teoreetiline pool, seda lihtsam on sul väljakul teha õigeid otsused. Ja tegelikult see on see töö, mida ma olen hästi palju teinud praegu. Mm. Ütleme palju sügavamaid analüüse kui kunagi varem. Et näiteks ma olen läbi töötanud kõik klipid aastast 2016 kuni 2019, kõik Eestis punase kaardi ja penalti olukorrad. Kohtuniku kaugused, nurgad, kuidas ta asju näeb ja sealt tekivad mingid mõtted, mida sa saad nagu väljakul kasutada. Et see pool on see, mis me oleme nagu juurde saanud panna, aga reaalselt ka eile näitas seda, et mõtteprotsess väljakul on aeglasem. Ehk siis Brent Lepistust ütles, et teatud liigutused nagu kehas ei tule nii hästi välja, siis sul on sama, et need, mis nagu väljakul toimivad, sa saad aru, aga sa reageerid pool sekundit või sekund aega hiljem, kas hakkad hiljem liikuma või hiljem saad aru ja natuke mingit otsustega jääd võib-olla hiljaks. Et ma kujutan ette, et paar-kolm mängu ja me oleme tagasi seal, kus nagu tahaks olla. Põikame korraks tagasi nüüd nagu päris alguses. Mäletad sa oma esimest mängu kohtunikuna ka? Väga hästi mäletan. Mul on esimene mäng oli, ma nüüd võistkonda küll enam ei mäleta, aga pidi toimuma seal selle superministeriumi taga oleval platsil. Mm-hmm. Mul ei tule selle võistkonna nimi meelde, noorte mäng oli. Ja see mäng ei ära, sellepärast, et staadioni omanik ei lubanud seda võistkonda staadionist, neil olid rahad maksmata. Nii et me olime seal koos kõigi mängijatega ja noored, ma arvan, et seda olid seal 12-13 ja mäng ei ära. Et see oli minu esimene mäng. Mis aastal see oli? See oli 1999. Kas sa sel ajal, 99. aastal, nagu mõtlesid ka, et see võiks olla mitte hobi, vaid elukutse? Ei, kindlasti mitte. Millal see tuli? Noh, vaata, see on sõige huvitav mõte, et ma just mõtlesin selle veel ennem, et mis tähendab, mis asi on profikohtunik ja mis asi on elukutseline kohtunik, et kuigi ideaalis või põhimõtteliselt professionaal tähendab keegi, kes teeb asja raha eest, siis mingis mõttes profikohtunikud oleme olnud juba väga pikalt. Mm-hmm. Et minu jaoks sõna prof tähendab keegi, kes teeb asja väga hästi, väga pühendunud ja seda me oleme teinud juba aastaid, aga see, et me seda elukutselisena teha võiksin, noh, see mõte ikkagi tekkis võib-olla siin 4-5 aastat tagasi. Ja ütleme, reaalsuseks sai siis 2 aastat tagasi, aga ütleme, tagantjärgi, kui midagi muutes, siis ma oleks täna ma teeks selle sammu oluliselt varem. Ehk ma oleks võib-olla 5-6-7 aastat tagasi juba pidanud üritama seda vähemalt teha. Sellest võib välja lugeda, et sa oled selle otsusega rahul, et sa pühendusid ainult kohtuniku tööle. Väga-väga rahul. Sa teed ühte asja, mis sul on kõige tähtsam ja kõige olulisem ja mida sa kõige rohkem armastad. See kvaliteedi tõus seda asja tehes, mis ei pruugi alati väljakule jõuda, sest et sul on nii palju muid tegureid, mis võivad mõjutada, sa võid ikka valesid otsuseid teha. Aga see viis, kuidas ma täna saan seda teha, kuidas ma saan sellest mõelda, kuidas ma saan ka teisi aidata. Et see on see, kes ma olen ja loodetavasti kuni 70-80 eluaastani ma saan selle sees olla, et ma olen väga-väga rahul. Ma arvan, et ma ei ole kunagi oma sees nii rahul olnud kui viimased 2 aastat. Jalgpallifolkloris elab jätkuvalt ja visalt müüd kohtunikest kui inimestest, kes teevad seda tööd muu ameti kõrvalt. Politseinik Howard Webb, arhitekt Nicola Rizzoli, hambaarst Markus Merk ja nii edasi. Tohveri kinnitusel on tänased maailma tippkohtunikud pea täielikult vilistamisele pühendunud. Enamat ei lubaks kas või tihe ajakava. See nõudmised tänapäevasel tippkohtunikele on läinud nii suureks,
et sa ei suuda seda lihtsalt teha teiste asjade kõrvalt. Ma selles mõttes muidugi sa saad Eesti Premium liigas olla kohtunik ja samal ajal teha teist tööd kõrvalt ja väga suur lugupidamine kõigi nende 12 inimese vastu, kes meil seda täna teevad, et need ohverdused, mis nad tegelikult toovad oma perearvelt, oma tööarvelt, ma olen teinud seda 20 aastat, ma tean, mida see tähendab. Et ma lihtsalt tunnengi täna, ma olen oma sisemas palju rahulikum tänu sellele, et ma ei varasta kellegi teise arvelt seda aega, mida ma ennem tegin. Aga kui ma pole selle maailma küsimuse juurde tagasi tulema, siis põhimõtteliselt täna enamus meist suuremates liigades on kohtunikud juba, tippliiga kohtunikud, profid, ka assistendid, isegi näiteks Ungaris on täna juba kohtunikud profid, rääkimata siin, ma ei tea, Taanidest, Rootsidest, Saksamaadest, Inglismaadest ja ütleme need, kes siis UEFA ja FIFA tasemel vilistavad, sealt ütleme esimesest kategooriast alates, no seal põhimõtteliselt kui on paar tükki, kes ei ole profid, et me oleme selles mõttes veel natukene nagu sellele järgi tulemas, aga meie liigat arvestades igati loogiline. Et see aeg, et õpetaja käib aegajalt meistrite liigat vilistamas, see on minevik tegelikult? See on täiesti kindlasti minevik. Täna ei ole, no ma võin eksida, aga ma ei tea ühtegi meistrite liigas vilistavad kohtuniku, kes teeks täna muud tööd. Tahaks jääda ise endaks, laulis kord Ultima Thule. Tohveri kinnitusel peaks see tõesti olema jalgpallikohtuniku üks selgemaid eesmärke. Samas ei välista see eeskujude olemasolu ja kolleegidelt õppimist. Minu jaoks üks suurimaid mõjutajaid minu kohtunikuga karjääris on kindlasti Howard Webb, kellega me kohtusime ka siin Eestis, kui ta tuli siia seda filmi sisse juhatama, kui ma veel Böffi juhtisin. Ja see viis, kuidas tema oli inimesena, inimestega suheldes, see viis, kuidas ta oli väljakul ja see oli see, mille järgi mina nagu mingis mõttes sätisin ennast, milline ma tahtsin olla. Aga jällegi sa saad nagu erinevatelt inimestelt võtta erinevaid asju. Näiteks tänapäeval minu üks lemmikkohtunik on raudselt Türklane Tsakir, kelle selline rahu, mida ta väljakul evib, mida ta ka väljakul mängijateni viib oma kehakeelega, oma naeratustega. Kui sa temaga inimesena kohtud, et lihtsalt ta on igal hetkel rahulik. Ma ei ole Tsakir ja ma ei ole Howard Webb, ma olen Kristo Tohver, ma teen asju nii nagu mulle sobib ja iga kohtunik peaks leidma selle ise enda keskse teile, kuidas asju teha, aga seda on lihtsam teha, kui sul paned ette mingid inimesed ja tüübid, kelle järgi sa natukene tahad need teha. Need eeskujud on igal juhul head. Aga ise endaks jäämine on vist ikkagi võti tegelikult? Absoluutselt, sest et sa ei saa olla keegi, kes sa ei ole. Siis sa hakkad mängima, siis sa hakkad... Sa hakkad mõtlema, sa hakkad looma mingit tegelaskuju ja siis sa tegeled selle tegelaskujuga loomisega selle asemel, et vaadata seda, mis väljakul juhtub. Selle kohta on hästi öeldud, et kohtuniku olemise kõige tähtsam ingliskeelses on sõna awareness või taju, see kohalolek. Ja mida on vaja selleks, et olla kohal, selleks on vaja mitte midagi. Eks sa tegelikult ei tohi teha mitte midagi, et olla kõige rohkem kohal. Nii et kui sa nagu... Sa pead väljakul olema niivõrd võimalikult omas elemendis, kui sa saad, siis sa tajud kõige paremini, mis su ümber toimub. Pole saladus, et head ja paremat on mängijate suust kohtuniku suunal tulnud enne ja tuleb ka tulevikus. Kuidas on Tohver suutnud endale piisavalt paksu naha kasvatada, et kõike öeldut mitte hinge võtta? Mis mõttes on see ebaaus? Ma olen 20 pluss aastat seda juba teinud, et on teatud... võib-olla lugupidamine mängijate poolt, mis selles mõttes, et ma võin seal mängus ju vilistada ka kehvasti, aga nad kuidagi usuvad sellesse võib-olla natukene rohkem. Aga samas on mängijaid, kes kogu aeg mind küsimuse ja kahtus alles jäävad, aga ma püüan sellega ka mitte kaasa minna. Ehk siis see on ka üks viis mitte lasta endast mõjutada, et kui ma hakkan nüüd mõtlema selle peale, mis mulle mängijaid, hakkan nagu tõestama endale, et kuule, mul on ikka õigus, siis mu tähelepanu läheb ju valesse kohta, et ma kuidagi püüan seda endast nagu teflon pannist eemal hoida või et see põrkab minust maha ja kui ma tunnen, et see läheb mingist piirist üle, siis ma lihtsalt peatan selle mängu ja suhtlen selle mängiga, et kuule, sa segad mu tööd. Et mitte seda, et kuule, sul ei ole õigus, aga sa segad mu tööd, ma ei saa nii, sa ei saa nii teha. Et ma püüan nagu inimlikult nendeni jõuda, aga jah. Ja see toimib tavaliselt? Enamasti küll. Kui palju on vaja kohtunikul nagu endal jalgpalli mängimise tausta? Kui palju sul endal seda on? Ma olen A-klassi meister ülikooli ajal veel, aga ja natukene ka mängin amatöörliigades. Eks selles mõttes, ta tuleb igal juhul kasuks, eriti kui sa nagu alustad, et sa saad aru, mida sa teed. Aga seda, et kas või ma mõtlen täna seda, et kui ma olen vilistan premium liigat või ma vaatan meie kohtunike, kes vilistavad premium liigat, siis
pärast seda, kui sa oled 10 aastat olnud kohtunik ja teinud neid asju, mida kohtunik peab tegema, siis see mängeks olemine ei ole enam nii oluline. Et siis sa oled õppinud need asjad juba teistmoodi ära, aga alguses on see kindlasti kasuks, sa saad paremini mängust aru. Ja seda näitab tegelikult ka statistika, et kui me vaatame, kes kohtunikeks tulevad ja jäävad püsima, siis kas 85% on neist jalgpalliga seotud ja see 15%, kes siis tuleb väljast poolt, erand kinnitab reegliteks. Mingi periood on ikkagi sul ju ka olnud, eks ole, kus sa oled nagu pidanud seda mängijate võla ja sõimu kuulama ja kannatama ja kuidagi nagu selle alla neelama, et kui kaua see sul aega võttis, et see ära seedida, et saada aru, et see ei ole ju tihti peal isiklik. Väga kaua. et ma ikkagi mäletan, et eriti see aeg, kui ma hakkasin saama FIFA kohtunikuks, ehk kui ma tõusin nagu premium, isegi see mitte see aeg, kui ma tõusin premium liigasse, sest siis oli kõik veel nii uus ja võõras ja kuidagi, ma olin hästi noor, siis kui oli see mingis mõttes kohtunike vahetus seal toimus, et siis ei saanud sellest veel aru, aga siis kui mingi hetk tekis selline ego, et võt, nüüd ma olen juba hea kohtunik, nüüd ma hakkan, tahaks varsti saada rahvusvaheliseks kohtunikuks, siis see ego läks väga suureks ja siis tekis suur vajadus tõestada, et ma olen kõige parem, et ma õigustan seda, ma ei tea, Flora Levadia mängu või ma õigustan FIFA märgi rinda saamist. Ja siis mul tekisid ka kõige suuremad konfliktid. Ehk see, ütleme, 2011 ma sain, 2010 ma sain FIFA kohtunikuks ja ma arvan, et see periood sealt ütleme 2009, 2008 kuni 2014-15 oli tegelikult see kõige keerulisem. Sellel ajal ma ei saanud sellest aru. Aga siis olid ka kõige rohkem konflikte, siis oli kõige rohkem meedias ka lugusid lõpuks sellest, et Toffer jälle tegi. Ja siis ma mõtlesin, et oi, ma olen nii hea kohtunik, et ma tein kõigeid asju ja teised ei saa aru. Aga tegelikult ma tegin asju ise enda pärast, mitte mängu ja mängete pärast. Mingil hetkel käis see klõps peas ära kuidagi või jõudsid sa pikka mööda selleni? No see võitlis ikkagi aega ja eks ta tuli läbi ebaõnnestumist. Ehk et see arusaam tekis ikkagi siis, kui ma esimest korda ikkagi väga kõvasti vastu pükse sain Euroopas, et siis tekis see aru saan, et sa ei ole maailma naba ja sina tegelikult ei ole seal tähtis ja niga kui sa oled seal omast arust kõige tähtsam, niga osa ei saa olla ka hea kohtunik. 2007. aastal sai Toffer 4. kohtunikuna juba nuusutada ka euromängude hõngu. FIFA litsents anti talle 2010. aastal ehk 10 aastat tagasi. Tema senises CV-s on 9 Euroopa liiga alagrupi mängu, neist nimekaim viista mõne aasta eest Londonisse Chelsea kodustaadionile. Et kui ma sinna alguses läksin, ma ei teadnud ikka vilistamisest mitte midagi. Olgem ausad, et ka meie koolitustase sellel ajal siin ei olnud teadmisesi ja kõik, mis räägiti, oli kui puhas kuld, sa vaatsid suu lahti ja hoo, et kus te sellised asja teate. Ja siis tekiski see, et ja siis hakkas väga hästi minema. Mingi selline rumal enesekindlus, mis minus sellel ajal oli ja väga suur õppimistahe, mis on õnneks tänaseni säilinud, tekitas selle, et mul hakkas algus väga hästi minema. Aga siis mingi hetk, kas mängude tase läks piisavalt keeruliseks või ise enda ootused läksid liiga kõrgeks, et siis tulid ka need tagasilöögid. Ja ega tegelikult minu selline rahvusvaheline karjäär oli ju ikkagi väga õlekõrre otsas siin. Juba ütleme 2015, 16, 17 ma olin tegelikult rahvusvahelisel tasandil nagu maha kantud. Aga jällegi sellega koos juhtus see, et ma kuidagi lasin sellest lahti, et see ei olnud mulle enam kõige tähtsam asi maailmas, et ma nautisin seda, mis ma tegin ja huvitaval kombel hakkasid ka mängud paremini välja tulema, kuni siis ja läkski, et tegelikult 2017 kuskil sügisest kuni 2019 suveni mul tuli kuidagi väga hästi välja ja selle tulemusena siis seda UEFA siis ka kuidagi tajus, et Juvent ei ole alla annud. Et üldiselt neil see loogika on ikkagi see, et kohtuniku vaadatakse, kas ta sobib, kui ei sobi, ta jäätakse kõrvale ja enamasti kohtunikud siis ka loobuvad. Aga kuna mingisugune selline kangekaelsus oli sees, et ei tahtnud alla anda ja meile just nagu endale väga meeldis mõelda, et miks meil ei tule välja ja tegime väga palju tööd selle kallal, siis 2019 õnnestus nagu teha see järgmine samm, mille tulemusena täna siis saab elukutselisena seda tõtta. Mängijatelt küsida, mis on Eesti ja Euroopa mängu taseme vahe, siis enamasti tuuakse see mängu tempo välja. Kohtunike jaoks ma eeldan samamoodi. Mängu tempo just, et mängu tempo on, aga teiselt poolt kohati mängu tempost tulenevalt on ka lahendused loogilisemad. Ehk et sul ei juhtu selliseid nagu väga ebaloogilisi asju. Et selles mõttes mingis mõttes selle kõrge mängu tempoga on kohati isegi lihtsam vilistada. Aga samas muidugi võib jälle juhtuda olukordi, kus sa tõesti nagu
jääd hätta, sest et sa ei ole harjunud sellist. Võib-olla just see, ütleme, kohtuniku mõttes võib-olla see kõige suurem vahe on ikkagi see pinge. Ehk et pinge, mis sul on Eestis versus sellega, mis sul on rahvusvahelisel tasandil. Aga see on, tuleb ainult sinu seest, see ei tule sellest staadionist või see ei tule nendest mängetest. Et see on see, mis sa ise endale peale paned. 24. novembril ülemineku mäng Kuressaare Elva, Kuressaare linna staadion 151 inimest. 28. november Euroopa liiga, Chelsea Park, Stamford Bridge 34 000 inimest. Ma saan aru, et noh, kohtunik nii-öelda selline diplomaatiline vastus on, et väljakul on 11 versus 11 ja muru on ikka roheline ja pall on samasugune, et vahet ei ole. Ja tegelikult ju on, oleme ausad. No muidugi on, jah, et kui sa oled... No see Inglismaa asi oli selles mõttes üldse, et ma olen eluaeg jalgpalli vaadanud ja just vaadanud Inglismaa jalgpalli ja ma mäletan siiamaani seda, kui Mart Poom mängis oma esimesi mänge Darby eest, kus me vaatasime üle TV pealt seda Manchester Unitediga 3-2 mängu ja kuidagi ka ma olen ise Inglismaal elanud 2 aastat ja ka seal vilistanud, et see oli nagu minu jaoks mingis mõttes selline nagu koju jõudmise, aga kusagile jõudmise tunne ja see, ma arvan, et ma ei ole olnud elu sees nii ärevuses, kui ma olin sellele mängule minnes kogu see aeg, kui me olime seal ümber, aga ütleme just, noh, mänguks valmistumine, see võtab nagu aega seal koha peal ka, aga see tunne, kui sa läksid sinna Stamford Bridge'i muru peale, me teeme päev enne, teeme ka trenni seal staadionil, et võt siis oli küll täpselt selline tunne, et aga mingit vahet ei ole, kas see on Paide või Kuressaare, see muru on, võt see on minu koht, ma olen siin olnud 20 plus aastat, ma tean, mida siin muru peal teha, et jah, muidugi siin on kõik see muu ümber, aga seal muru peal ma oskan olla ja see pinge kadus nagu täiesti juba sellel trenni eelsel päeval või sellel mängu eelsel päeval, kui me trenni tegime, loomulikult kui me ära läksime staadionil, tuli ta kohe tagasi, aga ta kadus jälle uuesti sellel hetkel, kui mängisime selle avavile, et lõpuks see 100x60 meetrit on see koht, see on nagu see sinu kodu ja see on see sinu kindlus, et ja seal ei ole tegelikult vahet, on see Kuressaare, on see Elva, on see Paide või on see Chelsea, see mis on ümber, see on täna veel on väike vahe. Kui Euroopas vilistamas käies võib Eesti kohtunik arvestada, et samade mängijatega ta enam kohtuda ei pruugigi, siis Eestis võivad jalgpallure kohtunik ninapidi kokku põrgata kas või poes alati leti juures. Jutud omavahelisest vaenamisest on Tohveri sõnul aga tugevasti liialdatud. Sergei Pareikoga teretatakse ikka. Sellest nagu võib-olla räägitakse, et kohtunikud ja mängijad on kuidagi nagu natuke konfliktis omavahel, aga tegelikult ei ole. Et kui ma näen mängijat väljaku peal, loomulikult meil võib tekida konflikt, ma püüan seda küll vältida, ma püüan seda nagu tasandada, aga ma ei ole kunagi, ma võin käsi südamele panna vandus, mul ei ole kunagi olnud ühtegi konflikti ühegi mängijaga väljaspool väljakut, kui me saame päev hiljem kuskil, noh, palju on räägitud sellest Sergei Pareiko loost, et jah, võib-olla kuu pärast seda, kui me kuskil kohtusime, me ei rääkinud oma vahel juttu või noh, aga täna me kuidagi viskame pigem nalja selle üle, et see, et tegelikult me oleme ju üks pere, me teeme ühte sama asja ja mängijad tajuvad seda täpselt samamoodi, et küll on, et see suhe tegelikult on väga hea, et isegi kui sa tema vastu oled eksinud väljakul, nad saavad sellest ju tegelikult aru ja noh, alati võib ka ju öelda, et sorry, ma eksisin, et ka seda on karjääris ette tulnud. Aga see üldiselt see jääb sellesse hetke ja ütleme sellesse emotsiooni? No ta jääb sellesse päeva, jah. Ja võib-olla ka kuskil pärast meediavahendusel mängija veel kuidagi noh, nagu elab välja või ütleb, aga tal on selleks õigus. Ja meedial on ju hea, kui seda tehakse, eks. Aga jah, et ma ei ole kunagi näinud, et need asjad oleksid nagu pikemalt püsinud. Et alati on see pärast nagu positiivselt ja sõbralikult lähenenud. Eestis võib kogenud kohtunik peast tunda kõiki mängijaid. Euroopas läheb vaja suuremat eeltööd. Täna me töötame sellise programmiga nagu on Wisecout, kus on olemas põhimõtteliselt kõikide, noh, vähemalt enamus liigade mängud. Ja kui meil on rahvusvahelised mängud, siis mul on ka oma tiim, kellega ma töötan. Ja ütleme, see on ka veel üks asi, millest võib-olla kohtunikuks olemises piisavalt palju ei räägita, et jah, ma olen mingis mõttes see kõneisik täna, nagu ma olen kõneisik Eesti kohtunike kohta, aga me tegelikult toimime koos, ehk meie kohtunike kogukond toimib koos, aga noh, veel rohkem toimib koos see minu brigaad, et meil on 3 assistenti, Silver Kõiv, Aaron Hersing Stenglasen,
ja mul on kaks, kolm, neljandat kohtunikku, Eiko Saar, Juri Frischer ja Joonas Jaanovits, kes minuga kaasas käivad. Et meie selle tiimi sees teeme tööd. Eks siis, kui meile tuleb mäng, siis me võtame enamasti nii, et kolm mängu koduliigast mõlema võistkonna kohta ja siis näiteks nende omavahelise rahvusvahelise kohtumise või siis näiteks Euroopa klubiliiga mingid mängud. Ehk me töötame 6-8 mängu läbi, iga üks teeb sellest klipid. Ja siis, kui me oleme siis mängueelsel päeval, siis me vaatame need klipid koos läbi, teeme märkmeid, ehk me tegelikult valmistume mingis mõttes täpselt samamoodi nagu see väravat. Me teame, et number 8 ja number 7 on meie jaoks potentsiaalsed probleemsed kohad. Me teame, et number 16 on väga kiire ja talle meeldib näiteks kasti murda, et me valmistume tegelikult täpselt samamoodi. Suur osa kohtuniku igapäevatööst jääbki nii öelda kaadri taha. Et analüüs käiks kiiremini ja käepärasemalt, on Eesti kohtunikud ise välja töötanud programmi Refball, mis elu kergemaks teeb. Tänapäeva tehnikaga on toimunud see areng, et ma ei pea täna enam kogu oma mängu füüsiliselt läbi töötama. Ehk see tehakse täna meil ära jalgpalliliidu ja selle meie Refball programmi poolt. Ehk ma saan tegelikult oma mängust täna 15-20 minutise kokkuvõtte, kus on kõik olukorrad, kõik nii minu positsioonid, minu kehakeele, otsused loomulikult, et ma saan nagu sellega tööd teha. Aga see on jällegi vabastanud mul ressursi teha tööd ka kõikide teiste meie kohtunike mängudega. Mitte sellepärast, et ma kuidagi ma saan ise sellest juurde, kui ma vaatan, ma näen nii palju rohkem olukordi, ma õpin palju rohkem asju. Samamoodi, ütleme, rahvusvahelised mängud, need ma pean ikkagi täna ise kõik tegema, et lisaks teeme erinevaid analüüsid, kui sa näed, et kuskil on probleemid, näiteks eelmine aasta minu punaste kaartide protsent ei olnud kõige parem, mis puudutas hoolimatut või seda, ütleme siis, rasket viga. Ehk siis täna ma olen teinud palju tööd sellega, et aru saada, et kus mul need vead olid, millised teoreetilised kohad ma nagu valesti panin. Ehk siis, ütleme, reaalselt see umbes on niimoodi, et minu päev koosneb paar-kolm tundi ma olen igapäeva arvutis, kus ma siis teen just sellist analüüsitööd, kas siis meie möödunud liigavoorudest, kas siis mingid laiem UEFA materjalidest. Nüüd COVID-i ajal on seda isegi rohkem, sellepärast, et UEFA saadab meile iga nädalaselt paar sellist kas mänguanalüüsi või mingid videoklippide testi, et seda on päris palju tulnud. Paar tundi möödub trenni tehes. Sellised, et me ei jookse ainult nagu lõike või sa teed eriti see, kuna kohtunikud ikkagi on natukene vanemad kui mängijad ja ma tunnen seda ise ka, et keha eest on vaja rohkem hoolitseda, siis täna ikkagi reaalselt 6 päeva nädalas ma olen sunnitud trenni tegema, sest ma tahaksin veel järgmised vähemalt 10 aastat vilistada, et Eestis on see õnneks võimalik. Ja ütleme, et kui me siis mängudest räägime, siis mängupäev on ju ka minu jaoks tegelikult see, et kui mul on mäng kell 7 õhtul, siis minu jaoks hakkab mängupäev 6.45 hommikul. Ehk minu kogu päev on nagu tehtud selliselt, et ma oleksin õhtuks võimalikult heas konditsioonis, mida ma ei saanud teha siis, kui ma tööl käisin. Rahvusvaheliselt me ju lähme mängule ka päev enne ja tuleme päev hiljem, et või kui me vaatame teisi riike, siis ka seal tegelikult kohtunikud väga tihti lähevad mängudele päev enne, et sa saaksid selle oma rütmi päeva sees kätte. Nii et ütleme, sõltuvalt nädalast kohtuniku tööle võib 30-60 tundi kuluda nagu väga lihtsalt. Var sa nüüd just kui oled ja just kui ei ole ka hetkel just selle COVID-i tõttu, eks ole? Et sa võid vilistada mänge, kus var on kasutusel, aga sa ei saa veel ise var olla sul. Ma saan aru, see päris viimane samm tegemata. Just, et selle litsentsi ma oleks küll saanud kätte nüüd sellest Türgis toimuval ära jäänud siis seminaril, aga UEFA on seda vahepeal ka täpsustanud ja öelnud, et nad ei kasutaks mind nii varrina, isegi koos litsentsiga, kuna ma koduliigas ei saa seda iganädalaselt praktiseerida. Ehk siis, et nad kasutavad mind kohtunikuna, keda abistavad siis teistest riikidest pärinevad varrid, aga jah, et varrina ma tööd teha nii kaua ei saa rahvusvaheliselt, kui me Eestis varri tööle ei saa. Eks paistab, kuidas meil sellega läheb, ideid on, aga selge on see, et 2020 ja 2021 see ei juhtu, aga aega veel on. Küsin sult lõpuks ühe täiesti isikliku laadi küsimuse ka, kuidas sul golfis läheb hetkel? COVID-i ajal, kus juures ma eelmine aasta väga ei jõudnud mängida. Nii kaua kui ma tööd tegin golfiväljakul, ma ikkagi püüdsin rohkem mängida. Eelmine aasta neid ringe tuli väga vähe, aga COVID-i ajal ma olen saanud päris kõvasti mängida. Ma olen siin isegi niimoodi
isegi võib-olla kaks korda nädalas saanud mängimas käia, et hakkab selline tunne sisse tagasi tulema. Et see oli ainuke spordiala, vaata, mida lubati ka spordiväljakul teha. Et, ja golf minu jaoks on pereüritus. Ehk ma mängin golfi oma abikaasaga, oma lastega, oma isaga, et see on meil selline pereaeg. Ehk sa oled teinud elus õiged valikud? Praegu ei saa kurta, jah.